рахӀимагьуллагь. ХӀасан устарас хъвалеб буго, жив дила гӀасав, рахӀимагьуллагь, ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъ вугеб мехалъ, досул гьоболасул чи хун вукӀун, жиндихъе вачӀанила гъов хварасул хабада Къуръан цӀалиян абун. Жив Къуръан цӀалиян жиндаги абунила, жинца дуе Къуръаналъул гъурущ кьелиланги абунила. Гъоб мехалъ гъурущги гӀарац букӀиналха гӀарац. Гьанже жинца лъабго къо банила Къуръан цӀалулаго, цо сордоялъ жинда макьилъ бихьанила. Жив жинцаго цӀалулеб Аллагьасул калам Къуръаналда тӀад хӀатӀалги лъун гьемер хьулев вихьанила макьилъ. Жив хехав нахъе вилълъанила, ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе вилълъун бицанила дос гьадин-гьадинан. Жив тӀокӀаб хабадеги инчӀо чӀун вукӀанила. Жив хабатӀа ватичӀелъул гъов хвел тӀад ккарав хазаин вачӀун жинда хадув вачӀанила. Цинги ГӀабдурахӀман-хӀажиясда жинца бицун букӀанила гьадинаб жо кканила абун. Гъовго ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъеги вачӀун гъов чияс абунила: «Гьав вас нахъе гъов хабатӀе витӀе», – абунха. ГӀабдурахӀман-хӀажияс расги абичӀого жинда абунила: «Мун хабатӀе Къуръан цӀализе а. Дуца гӀарацги босуге», – абуна жинда. Живги анила хабатӀе Къуръан цӀализе. Гьанже гьав жинда хадув вачӀарав хазаинасдаги абун бугила гъос: «Гъос гӀарац босизе гьечӀел духъа, амма дуца лъугӀун хадуб Аллагьасе гӀоло кьечӀо тогейила гъосе». Гьадин жинца Аллагьасе гӀоло Къуръанги цӀалунила, гъобги лъугӀун хадув, рокъов вачӀун хадув, гъос жиндихъаги кьечӀо, цогиясухъеги кьун жинхъе бачӀанила гъурущ. Гьагъаб гӀарцухъ Къуръан цӀали, гьагъаб рухӀияб рацӀцӀалъи бугев чи вукӀун ХӀасан устар, гъов мехалъ мурид вугеб мех буго гъосул. Гьагъасда бихьун буго жинца Къуръаналъул адаб тей гьабураблъи, гьаб Къуръан жинца мерхьунеблъун бихьун буго гъосда, гӀарцухъ Къуръан цӀали тӀаде босиялъе гӀоло. Аллагьасе гӀоло цӀализе ккола чияс Аллагьасул калам Къуръан, цинги кьун гуро толей гьечӀолани гъо чияс жиндирго бугеб ресалда рекъон ракӀ битӀаралъун бугеб жо садакъалъун Аллагьасе гӀоло гъосги кье. Гьав чиясги Аллагьасе гӀоло цӀалулеб бугонани, гъов хвара жиндие щвараб Аллагьасе гӀоло цӀаларалъул кири хварасеги кьунани, дугӀаги гьабун, хварасеги щолеб гъоб. ТӀаде жоялъеги Аллагьасе гӀоло дов чияс гьасие кьураб гъурущ чан батананиги, жиндего ракӀ битлъун бокьун кьуралъун бугеб жо, гъоб гьагъалъул кириги уна гъов хварасе. Гьасулги гьаб садакъа бугелъул кӀудияб. Гьединан цинги цоялдалъун цо речӀчӀун кӀиго босизе рес бугеб бакӀалда, кӀиго-лъабгоги гьабун, цониги щвечӀо хутӀулел руго нилъ ният гьечӀолъиялъе гӀоло.